Persatuan Kempo Buleleng setata rajeg ngamargiang sistem pembinaan, regenerasi miwah kaderisasi atlet miwah pelatih ritatkala ngarepin pacentokan antuk nincapang olahraga Kempo ring samian kejuaraan. Kasumakenan ring ngamargiang sistem pembinaan, regenerasi miwah kaderisasi, kaaptiang sida mawasana becik majeng olahraga Kempo, sakadi sane kabaosang olih Ketua Perkemi Buleleng, Ketut Sueca. Manut dane, pembinaan bibit atlet daat kasokong, malarapan antuk nyiagayang genah majeng atlet antuk nyuguhang kabisanipun ring sajeroning ngarepin Porprov sane jagi kalaksanayang ring galah sane jagi rauh. Cabang Kempo sampun rajeg ngamargiang sistem pembinaan wiadin kaderisasi. Nenten wantah ring perguruan tinggi, pembinaan sampun ngawit ring sekolah dasar kantos perguruan tinggi. Sueca ngwewehin, kejuaraan parantaraning dojo sawewengkon Kabupaten Buleleng kaaptiang sida madalang atlet-atlet sane umandel. Kegiatan rutin dan bersinambungan, karena kita percaya bahwa pembinaan itu adalah satu faktor yang sangat penting dan strategis. Mengapa penting dan strategis? Karena Kempo yang atlet sekarang misalnya, dia sedang berprestasi, sedang puncaknya, suatu saat mereka akan turun. Mungkin dia akan menjadi pengurus, mungkin mereka akan menjadi pelatih. Jadi harus ada pelapis-pelapis berikutnya. Itulah sebabnya, maka salah satu event yang diselenggarakan ada kejuaraan antar dojo seperti sekarang ini. Sehingga dengan demikian lapis kedua dan bahkan lapis ketiga sudah kita persiapkan lebih awal. Nanti pada saatnya mereka akan, apa, menggantikan generasi-generasi berikutnya. Yang turun dalam kejuaraan Kempo antar dojo ini sama sekali bukan atlet Porprov. Mereka adalah lapis kedua. Kempo inggih punika cabur sane sampun akeh antuk ngamolihang medali ring pamargin Porprov Bali. Punika mawinan para atlet Buleleng pamekas junior kaaptiang sida ngamolihang medali emas ring pamargin Porprov sane jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.